Idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Bere gegebangku, mekuah ate ndungi. Labuh ka tendingku, sampatindu aku min. Ernalem man bandu, Kam pengarapenku. Idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Ntah kai si jadi, tetap gelah ukurta. Ras e megenggeng lah dani kiniseran. Banci kita pulung i rumah pertoton enda i bas kita ngelakoken PJJ online i bas Runggun Tiga Baru. Mari sipuji lebe Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 68. Dahinndu si mbelin Tuhan, kerajan kami pe, ban Kam si mada kerajan la masap lalap e. Dahinndu si mbelin Tuhan, siendeken. Dahinndu si mbelin Tuhan, kerajan kami pe, ban Kam si mada kerajan la masap lalap e. Tapi na bagi page me gelah ersuli turah pe, e mate kap beni lebe bage pe kami kerina nge nggit mate pe. La turah page nge. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan si tetap isembah kami. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu i bas karaben wari enda. Tuhu-tuhu igejapken kami keleng ate Tuhan, si enggo nemani dingen si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami i bas bedak erpagi-pagi nari seh pe ku bas paksa enda. Bapa si Mada Kuasa, bujur pe Tuhan, Enggo banci kami pulung i bas rumah pertotonNdu enda, i bas kami ngelakoken PJJ online i bas GBKP Runggun Tiga Baru. Tek kami kehadiren Tuhan i bas rumah pertoton enda, guna banci ngajari kami, Bapa, i bas nehken Kata Tuhan i bas PJJ online enda. Bapa si Mada Kuasa, Kam tetap si ngajari kemahenNdu si nehken Kata Tuhan, gelah banci iangkai kerina ngawan ni perpulungenNdu. Jenari pe Bapa bere kengasupen man kami, guna banci kami makeken dingen ndalanken KataNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Reh dage Kam, Tuhan, ibenai kami dage PJJ online enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Jadi, senina ras turang keleng Tuhan, i ja kerna ogenta i bas PJJ i bas minggu enda, ibuat i bas Epesus 4 ayat 13 seh kari 15. Epesus 4 ayat 13 seh 15, Kata Dibata bagenda nina. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken gelumbang dingen ijole-jole ku jah ku je alu angin pengajaren kalak si penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus, iakap takal. Sekali endam kerna Kata Dibata, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, jenda kerna ogenta enda, enda temata dewasa ras serta i bas Kristus. Epesus 4 ayat 13, 15, kerna SDM bas pengurus. Lit hubungen sebab akibat antara penilaian nandangi sada dahin ras uga kita ndahikenca. Penilaian nandangi sada dahin nentuken uga kita ndahiken dahin e. Adi kita menilai dahin e la penting, maka cenderung ndahikenca pe la ateta tutus, mekarus, ras gelah enggo saja. Tapi adi penilaianta nandangi dahin e meherga, e maka i bas ndahikenca pe tutus ras ertanggung jawab kita. Hubungen sebab akibat enda pe jadi i bas dahin Dibata. Arah caranta ndahiken dahin e teridah penting ntah lang siakap dahin e, meherga ntah lang siakap dahin e. Arah surat-surat si tulisna man perpulungen, banci siidah uga penilaian Rasul Paulus nandangi dahin Dibata si teridah arah uga pendahikenna e. Teridah maka Rasul Paulus alu payo ngangkai maka dahin si ibereken Dibata man bana sada dahin si meherga kal. Iakuina sada kesangapen si tuhu-tuhu kal kap i bas ia, i bas la ngalo ipilih jadi Rasul Kristus. Sada kesangapen ras sada kebayaken ngelebihi kerina kebayaken si ngasup doni enda merekenca. Erkiteken kesadaren si e ma, maka i bas ndahiken dahin pelayanen e, Paulus tuhu-tuhu la mekarus, tuhu-tuhu tanggung jawab, seh maka kerina bentuk tantangen si lit, baik bas dirina tah pe penakit, bage pe luar dirina tah pe pemerintah, pengusaha, ipenjaraken, ia ngasup mpengadi la guna ndahiken dahin Berita Si Meriah e. Ibenai alu penilaian ras pendahiken si payo i bas dirina, Rasul Paulus nehkenca e man perpulungen si lanai subuk langsung bage pe arah surat. Surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus dem alu penekanen kerna penebusen si enggo ilakoken Dibata arah Yesus Kristus. Janah e arus iikuti alu pertumbuhen kerohanian si teridah arah cara nggeluh si mbaru. Selaku tempan si mbaru, tadingkenlah biak si male, bengket ku biak si mbaru selaku keluarga Dibata. Arah proses ras perayaken si, dungna terbentuk kesempabun antara kiniteken ras penandai nandangi Anak Dibata. Janah kalak si bage me layak ikataken kalak si enggo dewasa i bas kiniteken. Kalak si enggo dewasa enggo paguh pendirianna, enggo jelas gelemenna, seh maka lanai ia, la ia masuk, la mesukah ipengaruhi pengajaren si deban. Kai pe tantangen enggo beluh ia menentuken sikap kai si arus ilakoken, dewasa ras serta i bas Kristus. Kata Dibata si jadi ogenta enda ihubungken ras sumber daya manusia ntah pe SDM, pengurus i bas gerejanta. Guna si e mehuli sipergermetken isi liturgi GBKP kerna pelantiken pengurus. Jelas ikataken maka dahin pengurus e berhubungen ras ngaturken dahin i tengah-tengah lingkungen kepengurusenna, mpermakani kerina anggota, meritaken Berita Si Meriah ras njagai kinirsadan. Arah enda mabai bana cidahken maka pengurus e arus lit lebihna i bas pengertin keunggulen ibanding ras anggota si man urusen. Pengurus labo man urusen, tapi ngurus, merawat gelah payo ras mejile bagi arusna. Janah ula lupa pengurus e bahwa ia pengurus. Adi iban penungkunen, kai kin aset si mergana i bas sada organisasi, bangunenna ntah inventaris si debanna? Lang, si paling meherga e me sumber daya manusiana. Adi sumber daya manusia mehuli, maka aset si deban mesukah ngelitkenca. Tentu enda pe berlaku i bas gereja. Adi SDM gereja mejile, pengurus ncidahken kualitas nggeluh, memiliki prinsip, nggit erlajar ras bekerja sama, tek kal kita sikap pendalanen gerejanta. Pengurus e ertina pemimpin. Pemimpin lit lingkaran pengaruhna, uga dage selaku pengurus ntah pemimpin kita mere pengaruh man kalak si ipimpin kita? Lit piga-piga biak si arus lit i bas diri kalak pengurus, e me terteki, sue kata ras perbahanen. Uga nina kalak ngergai sekalak pengurus, adi la ia sendiri pe la ngergai dirina. Kenca si e ergai kalak si deban, baik sebagai sesama pengurus, bage pe anggota si jadi tanggung jawabta. Disiplin, misalna i bas soal waktu, iarapken kita reh jam 20, tapi jam 19.30 enggo kita reh. Dewasa. Pendeta Anwar Ismail ngataken, ciri-ciri kedewasan teridah i bas ngasup nandai bana ras ngelakoken kalak si deban, ngukuri kiniulin kalak si deban, rukur alu dewasa ras si debanna. Dahin-dahin pengurus banci sinen i bas Tata Gereja GBKP, Tata Laksana bab 2 pasal 8. E maka kidekah kita nggeluh terus i bas proses menjadi dewasa nuju seh ku tingkat kedewasan Kristus si serta sue ras tema PJJ-nta khusus erpalasken ogenta ayat 13. Lit sada ungkapen si mejile si perlu irenungken i bas ngelai. Ngelai labo gelah kita idah kalak, tapi gelah idah kalak Dibata arah kita. Ngelai labo gelah kita ipuji kalak, tapi gelah Dibata ipuji kalak arah kita. Ngelai labo gelah kita dat pasu-pasu, tapi ngelai erkiteken kita enggo nggejapken pasu-pasu Dibata. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, I ja kerna uratenta i bas minggu enda kerna bahan PJJ-ta enda temana dewasa ras serta i bas Kristus. Jenda si pemena lebe kerna ikataken dewasa. Uga kin jelma si kataken sekalak dewasa? Tentuna adi ikataken enggo dewasa, enda secara kepribadinna enda enggo tetap. Lanai murah iambing-ambingken kalak si deban, sebab ia enggo beluh rukur, enggo secara perukurna pe enggo paguh dingen meteguh, lanai terundu pe adi enggo ikataken sekalak dewasa. Ibaratken sada dahin si dahiken sekalak jelma enggo dewasa, tentuna enda enggo lit perencanan si mejile. Enggo lit perencanan-perencananna, kai kin si dahiken dahinna, kai kin kari tujunna, makana ia pe lit kesemangatenna, lit kegiah-giahen ukurna guna ndahiken dahinna gelah banci tersehi kai tujun si enggo tujuken si enggo ibahanna. Adi ikataken dewasa enda tuhuna, enda enggo makana enda banci erdalan kerina pendahinna enggo teridah mehuli bagi si nisurakenna. Salah contoh sikataken, adi ikataken langa dewasa bagi anak-anak, enda banci ate-atena saja, kai ibahanna dahi-dahinna, banci la kai pe erkedungen si dahikenna, enda me ikataken adi anak-anak, enda enggo kataken dewasa, maka dahi-dahinna enda enggo terarah. Enggo lit arahenna, enggo lit tujunna, kai perayaken guna ndahiken dahinna, maka lit kesemangaten i bas ndahiken dahinna. Bage pe sidah kerna ja Rasul Paulus. Rasul Paulus pe enda teridah uga kedirisenna guna nuriken kerna Kata Dibata, guna pembarken kerna Kata Dibata. Rasul Paulus nandangi kerina belang-belang kita doni enda. Sidah i ja ibahanna, baik arah suratna sendiri pe, baik arah secara kepribadianna tatap muka, enda tuhuna, i ja Rasul Paulus enda enggo laksanakenna kerna pemberitaan kerna Kata Dibata. Jadi sidah uga kedewasanna kerna beritaken kerna Kata Dibata enda. Ia je la terombang-ambingken kalak si deban. Lit je pe pengajaren-pengajaren kalak si papang. Enda lanai terbabai kalak ia, sebab enggo paguh kinitekenna, enggo dewasa kinitekenna. Sidah pe jenda ja Rasul Paulus, ia baik bas penjara pe, bas dahin si deban, ntah lit je hambatan-hambatan, ntah lit je gendala-gendala si dahikenna kerna Kata Dibata pe, enda pe la sada hambatan man bana guna dahiken dahin kerna Kata Dibata. Ia tetap semangat, semangat, ergiah-giah ukurna guna nehken kerna Kata Dibata. Bas penjara sendiri pe sidah. Makana Rasul Paulus enda tetap ia mbereken kerna Kata Dibata, tetap suratina kerna perpulungen, terlebih perpulungen Epesus pe. Enda isuratina gelah tetap min perpulungen e tetap ia megegeh. Tetap perpulungen e la erbabai pengajaren-pengajaren si papak si reh nandangi perpulungen e. Sebab ja, adi kiniteken ningen e, uga pe melala nge goda-godan si reh man banta. Tapi adi kinitekenta enggo paguh bagi kata Rasul Paulus ndai, maka ada pesingetina tetap perpulungen e, maka perpulungen e kari ia tetap megegeh, tetap ersada. Upana kai pe kari e lit si ngombang-ambingkenca ia, enda la, enda seh bagi sura-sura pengajaren-pengajaren si papak ndai. E maka Rasul Paulus enda tutuh ia merasa bangga. Merasa bangga ia guna nuriken kerna Kata Dibata enda, sebab em si merhegana kerina iakapna idatca bas doni enda, lanai lit hergan kerna Kata Dibata. Adi kerna harta doni ningen, enda banci kari enda sekejap saja, enda banci enda keri bas kita nari. Banci keri, adi kerna harta doni. Sidah sendiri pe, si Job pe bage, uga bayakna ia, Lanai terkira biana. Sekejap saja pe, si Job enda merenda icubai si Iblis. Enda pe banci keri kerina, kerna harta anakna pe, enda pe ia tetap paguh kerna pendirianna. Enda sebagai ajuken man banta, maka bas kita guna kiniteken enda, enggo harus kita min dewasa kinitekenta. Kita harus semangat, sebab gundari pe melala sidah uga tantangen man banta, terlebih bas situasi si gundari kerna COVID-19 enda pe. Enda pe sada tantangen. Enggo melala kal kita gundari, ndekah kita la ku gereja, ndekah kita la perpulungen. Tapi la si guna babaisa kita, enda lanai ngikutken kerna Kata Dibata. Tentuna, bas rehna si bagenda rupana, tetap ergegehna, ergegehna kinitekenta, renggitna kita guna nuriken kerna Kata Dibata, renggitna kita guna ngikutken kerna Kata Dibata. Maka alu bage tuhu, lit pe reh dempar kita bas paksa enda si gundari enda, enda la jadi masalah man banta. Enda banci teratasi kita alu kerna Kata Dibata, alu kerna kata kinitekenta. Enda banci siatasi kerina kerna lit gendala-gendala man banta guna kita meritaken kerna Kata Dibata. Bagi Rasul Paulus pe ndai, ia bas penjara pe tetap semangat guna nehken kerna Kata Dibata. Bage pe rikutken, kai kin perluna kerna SDM bas tengah-tengah gerejanta enda? Ise kal perluna kerna SDM bas tengah-tengah gerejanta, terlebih nandangi i bas pengurus, i bas perpulungenta. Adi SDM enda, enda adi paguh SDM-ta, kai pe banci enda sibahan. Kai pe banci sibahan adina paguh SDM-ta. Adi sada perpulungen ndai, enda labo gedungna e si perlu, labo inventarisna, tapi SDM enda. Adi menteguh SDM-ta, paguh SDM-ta, bagus SDM-ta, bas pengurus enda, kai pe enda banci sibahan. Kai pe banci silitken, kai pe banci situkur kerna bahan-bahanta bas perpulungenta e. Banci sibuat, si banci silitken adi lit SDM-ta. E makana adina selaku kita pengurus perpulungen, tentuna enda kita melayani. Kita melayani nandangi perpulungenta. Labo kita selaku pengurus, ntah kita serayan guna ilayani guna jematta, la bage. Tentuna kita enda melayani. Adi lit SDM-ta bas pengurusta e, tentuna bas perpulungenta pe enda banci ersada kerina. Ersada kita banci sibabai kerna perpulungenta e, uga maka banci erdalan alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Tapi adi la lit SDM-ta guna ngurus perpulungenta e, ai uga pe banci pengurus e pe dandu e, enggo banci ia kucar-kacir, enggo banci sontar kerna perpulungenta e pe, adi la lit je SDM-ta guna ngaturkenca. Adi sekalak pemimpin pe sidah i ja situasi gundari pe dandu ia, uga kepemimpinenta bas negarata enda pe. Tentuna e harus punya SDM guna mengatasi kerina masalah-masalah si timpa negarata enda gundari enda. Ai harus punya SDM. Adi la punya SDM, ai uga pe negarata enda ai enggo banci lanai berteraturen, enggo banci burbar. Bali ras perpulungenta ndai, tentuna kita pe enda harus punya SDM, terlebih pengurus PJJ pe enda harus kerjasama ras serayan Tuhan i bas perpulungen e. Guna banci ngayom kerina ngano perpulungen e, maka banci enda ersada guna enda muji gelar Kata Dibata. Arah perbahanenta e kerina enda enggo teridah kerna Kata Dibata arah kita. Enggo teridah pasu-pasu Dibata arah kita nandangi kalak si deban. Adi enggo silakoken uga bagi si ngena ate Dibata. Ula bagi ukurta saja silakoken. Adi bagi ukurta saja silakoken bagi si payo siakap, e uga pe la banci teridah uga sura-sura Dibata arah kita. Tapi sura-sura Dibata silakoken sesuai ras perkatanta ras pendahinta, tentuna enda kerina enggo teridah arah dirinta masing-masing kari. Makana e enggo teridah pasu-pasu Dibata, enggo teridah Kata Dibata e arah kita sendiri. Enda me si arapen man banta sendah, bas wari sendah kerna perpulungenta i bas minggu enda. Gelahna nggit kita min guna enda meningkatken SDM-ta, meningkatken kedewasaan kinitekenta. I bas nandangi kinitekenta nandangi Dibata. Alu bage maka tuhu-tuhu, maka kai pe lit terjadi nandangi tengah kegeluhenta, terlebih nandangi perpulungenta, enda banci tetap terpaguh, banci tetap tersada, la terombang-ambingen ise pe, situasi pe si gundari, bagi si gundari enda, banci kita ersada tetap, banci kita pulung dingen Kata Dibata, kata paksa lah si pake. Jadi enda me kota sitik, sampai dulu. Ya, bujur i bas kesempaten enda mejuah-juah man banta kerina perpulungen ras pe serayan Tuhan i tengah-tengah Runggun Tiga Baru. Temanta si seh man banta e me kap dewasa ras serta i bas Kristus. Dewasa. I jenda dewasa, kepeken adi siidah piga-piga kalak, lit ka memang umurna enggo metua, dewasa ia i bas cara rukur ntah pe perbahanenna. Tapi lit ka ia enggo metua, tapi cara rukur ntah pe perbahanenna danak-danak denga. Tapi lit ka ia nguda denga, ya, tapi enggo dewasa perukurenna, perbahanenna. Kai si jadi tolak ukur ntah pe ciri sekalak si enggo dewasa? Ya. Adi i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia nina, kalak si dewasa e me kap kalak si enggo akil balik, ntah pe secara jasmaniah itu teridah lit perobahen si erbansa makana ia banci ikataken enggo dewasa. Lit ka secara umur, secara biologis, ikataken dewasa erkiteken usiana. Misalna adi dilaki ia 21 tahun ke atas misalna. Tapi memang pada umumna 17 tahun ke atas nge si banci igelari kalak si dewasa menurutken usia, erpalasken usia. Tapi sekali enda arah Epesus 4 ayat 13 seh 15, enda me persinget arah Rasul Paulus, enggo ikataken diaken tandai, Rasul Paulus nulisken surat man perpulungen Epesus enda i bas paksa ia i penjara. Ertina banci sidah arah Rasul Paulus pe, ia sekalak si dewasa i bas kerohanian, dewasa erkiniteken. I bas ia i penjara pe tetap iingetna tanggung jawabna guna meritaken Berita Si Meriah. Si ilakokenna arah nulisken surat. Tetap ia nginget kerna perpulungenna, itotokenna perpulungenna e. Ya. Piga-piga kita mungkin adi lit perbeben reh ku bas kegeluhenta, kiniseran derpa kegeluhenta, lenga bo tentu kita megegeh i bas erkiniteken. Banci ka sisalahken Tuhan, tapi Rasul Paulus labo isalahkenna Tuhan. Tapi justru i bas kinitekenna si paguh e tetap ipegegehina perpulungen i Epesus. Ipersingetina gelahna kerina pengurus perpulungen, pengurus gereja, e me kap serayan lit i je. Adi i bas gerejanta lit ka pengurus PJJ, pengurus kategorial. Ya, enda me kerina pengurus PJJ, pengurus i tengah-tengah gerejanta, termasuk petugas kebersihan, koster kerina, enda me pengurus gereja. Engkai, kai si jadi perayakenta sebagai tanda bahwa kita enda kalak si enggo dewasa i bas erkiniteken, dewasa kerohanianta selaku pengurus gereja, e me kap salah sada lebe lit kerjasamanta. Lit perayakenta, e me kap lit kita semangat i bas kita, gelahna kita tetap ersada. La saja i bas erkiniteken, tapi pe sada visi misi i bas ngelai perpulungen. E maka selaku pengurus gereja, tentu erlajar nge kita terus gelahna banci jadi usihen, sebab tentu lit bedana kita selaku pengurus gereja asangken perpulungen. Adi perpulungen banci nge suka-sukana ate-atena reh ku perpulungen, tapi adi pengurus gereja enggo lit tanggung jawabna guna ngaturken perpulungen, lit tanggung jawabna guna mpermakani perpulungen. Apai ka ia jadi bagin keuangan, misalna bendahara, arus ia terteki, arus ia jelas kerina laporen keuangenna. Janah tentu kita pe erlajar gelahna tetap disiplin. Adi arah surat Epesus, situhuna lit piga-piga tanda kalak si dewasa, e mekap si pemena nggeluh alu biak meteruk ukur, lemah lembut, saber. Enggo nge lit bas kita biak-biak enda? Si peduaken lanai kita erbual, e enggo sitadingken, tapi situriken si tuhu-tuhu. Si peteluken, la sibelasken cakap si la erturi-turin, tapi sibelasken kita e mekap kata si mbangun, si banci nampati ras maba kiniulin. Si peempatken, nadingken biak cian ate, perampus, pernembeh, si isak-isaken, si cekurak-kuraken, cekuraken, erelem-elem, tapi meliaslah min kita, mesayang min kita ras sialem-alemen. E maka, adi lit denga i bas kita erelem-elem, si cekurak-cekuraken, enda man perubahen, enda me si arus sitadingken. Janah si pelimaken, katawari pe ngasup ngataken bujur man Tuhan Dibata. Ngerana kerna sumber daya manusia, terkhusus iajuk kita ngerana kerna sumber daya manusia pengurus. Sumber daya i tengah-tengah Runggun Tiga Baru enggo nge lit kerina, ya. Sudah ada lengkap kerina. Kerina fasilitas i bas tengah-tengah gerejanta pe sudahnya cukup komplit, banci dikataken mantap. Tapi uga selaku kita pengurus gereja, ya, kita sadar sungguh-sungguh i bas ningkatken kualitas pelayanenta, si asah terus erlajar kita terus guna meningkatkan potensi si lit i bas kita. Uga gelahna potensi si lit i bas kita e banci nampati pelayanen, uga banci nampati perpulungen, i bas paksa tengteng ras pe kurang tengteng tetap semangat kita i bas ngelai perpulungen. Terkhusus i bas situasi pandemi enda, ula min kita surut i bas ngelai, tapi tetap, ya, sipegara jiwa ngelai i bas dirinta radu ras kita ngarak-ngarak perpulungen, kerjasama kita ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, kerina perpulungen perayakenta seri e mekap, gelah ertambahna penandai kita nandangi Dibata, janah kedewasanta pe banci menuju kedewasaan si serta, si sempurna, dewasa bagi Kristus. E maka dewasa ras serta i bas Kristus si jadi temanta sekali enda, enda jadi pengarapen man banta. Gelahna ngasup min kita maba perdamen ras kiniulin ku bas pelayanan gereja Tuhan. Enda ngenca si banci ituriken kami, Tuhan Dibata si masu-masu kata enda. Bujur. Mari sibuka kitab ende-endenta, janah sipedalan persembahenta, sibuat i bas kitab ende-enden nomor 92. Kitab ende-enden nomor 92, Kam kap lalap man ikutenku, Yesus kam penebusku, siendeken ras terusna. Kam kap lalap man ikutenku, Yesus kam penebusku. Kam kap lalap penundalenku, Yesus kam penawarku. Ia senang tendingku. Kam kap lalap penalemenku, Yesus kam penebusku. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan isehken kami man bandu Bapa, i bas kesempaten enda enggo banci isehken kata Tuhan i bas PJJ online enda. Bujur Tuhan, kehadirenndu igejapken kami, guna ngajari kami kerina anak-anakndu, ngajari ngawani perpulungenndu, i bas ngantusi ras memahami katandu Tuhan. Jenari pegegehi kal kami kerina Bapa, guna banci ngasup ngelakoken bagi si ngena atendu, gelah reh paguhna kiniteken kami, dewasa kami i bas erkiniteken man bandu. Bapa si Mada Kuasa, paksa enda pe ertoto kami Tuhan, kerna persembahen si enggo ipepulungen kami. Tuhan, ipasu-pasu Kam dingen ialoken Kam, gelah banci ipakeken persembahen enda guna mendukung pelayanan i bas gereja Tuhan. Bapa si Mada Kuasa, ertoto pe kami Tuhan, kerna anak kekelengenndu, Nora, nande pe di Jubelta Beru Barus. Paksa enda pe i bas kekoten dagingna Tuhan. Ngarap kami jamahen tangan Tuhan, guna banci ngangkatken sakit penakit i bas daging kulana nari. Jenari pe Bapa, pasu-pasu Kam, kerina tambar ras pangan inemen si ikonsumsina, gelah e pe banci mendukung kesehatan ras kesembuhenna. Kerina anak-anak pe Tuhan si masu-masusa, gelah tetap isehkenna kekelengen i bas ngarak-ngarak Nora enda, gelah arah si e pe ertambah-tambah kesembuhen i bas daging kula Nora enda. Bapa si Mada Kuasa, ertoto pe kami, o Tuhan, gelah kerina ngawani perpulungenndu ngasup ndalanken kata Tuhan, janah dewasa pe i bas erkiniteken man bandu. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina pengurus-pengurus kategorial, subuk i bas runggun Tiga Baru bage pe i bas perpulungen. Tuhan tetap si ngajari, Tuhan tetap si masu-masu ia, gelah i bas ia ndahiken tugasna selaku pengurus Tuhan, tetap ernalem man bandu, tetap meriah ukurna ndahiken dahin Tuhan, gelah arah ia pe tetap terpuji termulia gelarndu si badia. Bapa si Mada Kuasa, i bas kentisik nari sirang mulih kami i bas rumah pertotonndu enda nari. Tuhan, mejuah-juah kami ndai taruhken Kam ku tengah-tengah rumah pertoton enda. Bage pe mejuah-juahlah kami seh ku tengah jabu kami sekalak-sekalak. Gelah alu bage Bapa tetap malem ate kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni si dem kiniguluten enda. Kam tetap erkuasa i bas situasi bangsa ras negara kami pe, kerna COVID-19 Tuhan, enda pe iserahken kami man bandu, sebab tek kami belinen nge kuasa Tuhan asa virus COVID-19 enda. E maka Tuhan tetap si erkuasa, dingen bere maka kami selaku rakyat pe tetap banci mematuhi protokol kesehatan demi kesehatan kami, bage pe demi kesehatan teman-teman kami manusia. Bujur Bapa, enda me toto ras pengarapen kami, i babo kerina pemindon kami, alemi kami Tuhan, i bas salah lepak ras dosa si nibahan kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, sebab reh kami ertoto man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh lamin kerajanNdu, seh lamin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.